Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит атәыла ахада иквота иаҵанакуа ауаажәларратә палата алахәылацәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон аҳәынҭқарратә амчратә усбарҭақәеи апалатеи русеицура азҵаарақәа. Атәыла ахада дшадгылоу иҳәеит аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәеи ауаажәларратә палатеи рхаҭарнакцәа алархәны азакәан апроектқәа рылацәажәара. В части рекомендаций, которые Общественная палата может выдавать как возможности организации той или иной работы с обществом, вопросы, связанные с темой работы властных структур. Я ещё раз хочу, чтобы мы друг друга слышали бы и могли бы работать все вместе на одну задачу — сохранение нашего государства. Практика показала, что деятельность Общественной палаты, не потому, что я в ней состою, что она полезна. Другое дело, значит, как осуществляются её рекомендации, как они рассматриваются, это вопрос, к которому мы будем постоянно обращаться и к вам будем обращаться. У каждой структуры свои, значит, задачи и цели, свои функции. У власти одни, у общественных организаций другие. Вот. Но наша общая задача — это сохранение стабильности и обеспечение прав человека, обеспечение условий, при которых люди чувствовали бы себя немножко комфортнее, лучше в быту, во всех отношениях, везде и всюду. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала ауаажәларратә палата алахәылацәас атәыла ахада иквотала ишьақәырӷәӷәоуп Гари Бигәаа, Сократ Џьынџьал, Гәыли Кьычԥҳа, Игорь Лищенко, Елена Лабахәуаԥҳа, Рита Лолуа, Валери Маирамиан, Вадим Мироненко, Сергеи Смыра, Альберт Тополиан, Данил Убириа, Низам Ҳапаҭ, Руслан Ҳашыг. Абҵарамза 5 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит 2019 шықәса рзы ацитрус ҽаҩра аекспорт зҵаарақәа рзы. Атәыла ахада аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчаратә гәыԥи, аҵиаақәа ркарантин азы аҳәынҭқарратә инспекциеи, аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзуреи, астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилаки, аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилаки, аунитартә наплакы Аԥсны аалыҵ експорти ақыҭанхамҩа азы аҳәынҭқарратә еилаки, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рҿаԥхьа ҳасабтәны иқәиргылеит иахәҭоу аус нагӡатәқәа зегьы рыдыркыларц Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ацитрус шәырқәа ԥынгылада риагараз. В первую очередь, с момента начала тех работ, которые связаны с деятельностью Продэкспорта, оформление грузов, сопроводительные все материалы, которые должны идти до границы, и чтобы была очень тесная работа, координирующая между таможней, пограничниками и вами. И всё то, что касается прохождения этих грузов, должно быть под контролем. Рауль Ҳаџьымба иара убас апрофильтә усҳәарҭақәеи Аԥсны аалыҵ експорти рнапы ианиҵеит ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рекспорт аиҿкааразы аҳәынҭқарра аганахьала иҟоу алшарақәа рзы аилыркааратә информациатә усура мҩаԥыргарц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дырԥылеит Приднестровиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак, Аԥсны иҟоу Приднестровиа официалтә хаҭарнакра анапхгаҩы Гари Купалба. Аиԥылара иалахәыз ирылацәажәеит ҩганктәи аусеицура иадҳәалоу азҵаарақәа жәпакы. Александр Ватаман еиҭеиҳәеит Приднестровиа асоциал-економикатә усхк аҿиара атәы. Ахәҭакахьала хшыҩзышьҭра аиҭеит атуристтә усхк азҿлымҳара иахьазҳауа. Дырзааҭгылеит ааигәа Тирасполь имҩаԥысыз абыжьбатәи Приднестровиатәи жәларбжьаратәи аинвестициатә економикатә форум аихшьаалақәа. Убри аан иазгәеиҭеит Приднестровиа аинвестициатә закәанԥҵараҟны иҟоу аиҭакрақәа. Гари Купалба дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә апарламентбжьаратә ассамблеиа аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицура азҵаарақәа. Валери Кәарҷиа ааԥхьара ииҭеит Приднестровиа даҭаарц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы инаҵшьны иазгәеиҭеит ҩ-ҳәынҭқаррак рдепутатцәа лассы-лассы реиԥылара шхымԥадатәу, иара убас Аԥсни Приднестровиеи рыбжьара аусеицура ԥхьаҟа аҿиара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Александр Ватаман Валери Кәарҷиа ааԥхьара ииҭеит 2020 шықәса рзы Приднестровиа имҩаԥгахо ареспублика ашьақәгылара 30 шықәса ахыҵра аныҳәа иҽалаирхәырц. Иара убас Приднестровиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Александр Ватаман дидикылеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Аиԥылара иалахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Аԥсны иҟоу Приднестровиа аофициалтә хаҭарнакра анапхгаҩы Гарик Купалбеи. Александр Ватаман Валери Бганба асалам ииҭеит Приднестровиа аиҳабыра рхантәаҩы Александр Мартынов иҟынтәи. Аиԥылараҿы ргәаанагарақәа еимырдеит Приднестровиа Аԥсни реимадарақәа рҭагылазаашьазы, иалацәажәеит аиҳабыра абжьаратә усҳәарҭа-бжьаратә еиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара азҵаарақәа. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа амчыбжьазтәи агәаҭарақәа ирыциҵеит аҩбатәи аҩнусбарҭа иаҵанакуа Диоскура аԥшаҳәала. Иара убас иара даҭааит ақалақьтә паркгьы. Агәаҭарақәа ирылахәын ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ацылҵоит агәаҭарақәа ирылахәыз ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа иааиуа амшқәа рзы планс имоуп аҳҭнықалақь аобиектқәа рҭаара. Агәаҭарақәа дрылагаанӡа Аҟәа ақалақь ахадараҿы аусзуҩцәа дыдирдырит аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩыс иалху Роман Шьауа. Я хотел бы первым долгом экономическому отделу и всему нашему коллективу представить нового нашего сотрудника, моего зама, очень молодого, перспективного, толкового парня. Наверняка многие его знают. Я думаю, что он буквально на днях уже погрузится в дела. Его помощь нам необходима. Анаҩс ақалақь ахада имҩахан Диоскураа рыԥшаҳәахьы. Аҵлақәа ргыларақәа, акаҭран уҳәа аԥшаҳәа иаҵанакуа аобиектқәа зегьы рҭагылазаашьа аиӷьтәра хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит Кан Кәарҷиа. Ирылшо аҷкәынцәа аҟаҵара иаҿуп, нас иахьахьӡоуп, иахьахьымӡоуп. Уи ушьҭа ашьшьыҳәа ҳнапы алаҳкуеит, аха ари апроект ду ҟаҵаны, ацхыраара ҳауны иҟаҳамҵакәа, ус ахала иҟалаӡом. Иаҭаху ақьаадқәа еиҿкааны, ауаҩы иубартә еиԥш абри аԥшаҳәаҟны абас ассир ԥшӡа ҟаҵаны иаҳзыҟаҵар, абри қәкыс иӷәӷәаны иҳамоуп. Абра иҭаҳараны иҟоуп, ари ус ақалақь ахала иҭоуԥсар ауеит, аха ара ҽа проблемак ыҟоуп, амшын иаҵнаӡәаауеит. Кан Кәарҷиа иажәақәа рыла, аԥшаҳәаҿы иҭаԥҽыз акаҭран арҽеиразы иадыԥхьалатәуп аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсныҟәа рахьчара аусзуҩцәа. Изызҳауа аҵлақәа рымахәқәа ианаамҭоу ихҵәаны рықәгара, ачықьқәа рхырффара уҳәа, ашәаԥыџьаԥ рҭыԥ иқәҵатәуп. Хаҭала аԥшаҳәа зырԥшӡо, олеандр ҳәа изышьҭоу ачықьқәа егьырҭ аҵлақәеи дареи еилачны иахьыҟоу еилыхзарц реиҳәеит аҳҭнықалақь ахадара ариаҵәаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Абарҭ аусқәа рымҩаԥгаразы ирманшәалоу аҵла амахәҭақәа аус рыдызуло атехника ҷыда аахәара планс имоуп аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо. Абри аҵла амахәқәа иԥаҳҟо агарҭа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ахадеи ҳареи ҳаицәажәара аҟны абри апроблема аартны иаҳҳәеит. Иара ҳақәиргәыӷит аԥарала ҳшеиқәдыршәо иаахәатәуп, убризы иҟоуп амашьына, ианҭауҵалак, абри ихәаш-хәашаны абас ацәашәа алнахуеит, убри ацәашә нас аиҵыхра азыҳәангьы иаҳа иаҳзыманшәалоуп. Иара нас ианаамҭоу зегьы ишыжәдыруа еиԥш, убри ацәашәа ианеилабаалакгьы, абри ауаца аҭыԥангьы џьара иҟауҵар ауеит, акы иаҵоуԥсар ауеит, ақыҭанхамҩа аганахьалагьы зхы иазырхәаша рацәоуп. Агәаҭарақәа рымҩаԥгараан Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ахшыҩзышьҭра аиҭеит иара убас Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа Аҟәатәи абаашгьы. Уи акәша-мыкәша рыцқьара дцаны иқәиргылеит Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рҿаԥхьа. Аԥшаҳәаҿы игылоу ашьышьмаҭра ықәхны ҿыц ргылатәуп, уи аҿаԥхьа иҟоу аихатәы конструкциа акәзар, уигьы ықәыргарц адҵа ҟаиҵеит. Аԥшаҳәахьы уназго Воронов имҩаду аҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгатәу аусқәа маҷым. Зегь раԥхьа иргыланы иқәҵатәуп акаҭран, ақалақь ахаҿра ианымаало ахәаахәҭыртә ргыларақәа ықәгатәуп. Убри аан акаҳуажәырҭа Виноград акәзар, аԥшаҳәа арԥшӡоит ҳәа азгәеиҭеит. Отношение к своему городу, к своим делам, к бизнесу, людям удобно, красиво. Все эти моменты надо учитывать. Мне, например, очень импонирует вот это место. Иарбан ргыларазаалак ақалақь архитектуреи ахаҿреи ирнаалозароуп ҳәа ациҵеит Кан Кәарҷиа. Мы в любом случае будем проект делать, в котором мы обозначим, где что должно быть. Мы, в принципе, готовый проект людям дадим, даже тем же предпринимателям, да. То есть никого мы не собираемся ущемлять, но мы должны делать так, чтобы эти правила были понятны. Там будут учтены и архитектура, и, значит, доступность для людей, и функциональность его. Все эти моменты мы будем прорабатывать. Ақьафурҭа ДМ адгьыл ҵакыраҿы зыргылара иаҿу аӡҭачы ҳақалақьуаа акыр шықәса изыԥшу акоуп уҳәар уҩашьом. Иааиуа ашықәс 60-мзазы аобиект ахархәарахь ирыҭахоит. Аҳҭнықалақь ахадара аҿари аспорти рзы аилак ахь иаҵанакуа аӡҭачы қьырала ирыҭоуп хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа. В скором будущем он будет уже запущен. Бассейн — это здоровье нации, да, подписан арендный договор, я насколько знаю, да? Да, арендный договор закончился в этом году. Ну, есть возможность пролонгации. Мы рассматривали эти все моменты. Наши, значит, предприниматели, мы переговорили с ними и дали возможность до конца года, чтобы они сдали бассейн. Артезиан ӡи амшын ӡи рыла ирҭәхо аӡҭачы арыцқьараан аӡцарҭа аиуа иҟаҵатәуп. Араҟа ицәырҵуеит аӡыршьҭрақәа рыԥсахра иадҳәалоу азҵаарақәа. Акоммуналтә нхамҩа анапхгара ражәақәа рыла, аиааира амҩаду аҟынтәи амшын аҟынӡа аӡцарҭақәа ҟаҵатәхоит. Из-за того, что ливнёвки, они не выдерживали вот такого напора воды. Последний раз, когда эти ливнёвки у нас выдерживали? Они полностью капитально не вскрывались, а уже, наверное, Они у нас там как, плитами заложены или как? Нет, здесь местами плитами, местами идёт труба, бетонная труба со стыковками. Сверху с проспекта Аиааира до моря выводит воду именно с этой улицы. Но в данный момент, вот то, что мы говорили о том, что в своё время строил Дом Москвы, они положили хорошую ливнёвку, сделали пластиковые трубы, но они не вывели эту ливнёвку в море, они сделали отстойник, поставили туда два насоса и эксплуатировали. Эти насосы в данный момент не функционируют, то есть новая ливнёвка, она сделана была только на последнем квартале, от улицы Когония до набережной. Это то, что Дом Москвы. А существующая, она делать нужно её с проспекта Аиааира и выводить прямо в море. Кан Кәарҷиа имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирылагӡаны даҭааит иара убас алакә ҳәа изышьҭоу ақалақьтә паркгьы. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ишазгәеиҭаз ала, ари аҭыԥ қьырала измоу аусҭгылаҩ апарк аҭагылазаашьа анимырҽеи, ақалақь ахадареи иареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥыххоит. Арендала измоу абарҭ абри апарк ҳаарыԥхьан ҳаарацәажәароуп, рымч ақәхозар, иҟаҵатәқәа аусқәа рхахьы иргаз рзынагӡозар, усҟан ус ҳаицәажәоит, ирзынамыгӡозар, аиқәшаҳаҭра ақалақь ахадареи дареи аиқәшаҳаҭра ирыбжьаз бжьаҳхуеит. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа игәаҭарақәа ирыциҵоит ҳаҳҭнықалақь егьырҭ аобиектқәа рҿгьы. Арҭ амшқәа ирылагӡаны дызҭаауа аобиектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа. Аԥҵара 6 рзы агәаҭарақәа мҩаԥигоит аџьармыкьа хадаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымца Мшьҭхәарчалтәи аҟәша аусзуҩцәа иадырсуеит ашьаҟақәа, ирыԥсахуеит афымца мҩангага ацәаҳәақәа. Арҭ аусурақәа шеиҿкаау еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҩныҵҟа зегьы еиԥш Тҟәарчал араион аҿгьы иажәхьеит ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи. Уи иахҟьаны ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рышҟа инеиуа афымца алшара амчхара акырӡа имаҷхон. Убри азоуп уажәы ашьаҟа ҿыцқәа арсны, афымца мҩангага ацәаҳәақәа зырԥсахуа араион аҿы. Аусурақәа ахьымҩаԥырго аҭыԥқәа ируакуп Аӡхыда ҳабла. В рамках инвестпрограммы в Ткуарчальском районе проводится реконструкция старых линий электропередач для обеспечения бесперебойного электроснабжения населения, для подачи более качественной электроэнергии. Ирыԥсахуа ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи ирыбзоураны афымца алшара амчхара акыр иеиӷьхоит. Абра инхоит ааҭацәарак рҟынӡа. Иахьа нас рҭагылазаашьа афымца лашара аганахьала даара хәыҷӡак ихьанҭан, аҭагылазаашьа цәгьақәа ирыхҟьаны, убри аҟынтәи иахьа убри нас аиҭарҿыцра ҳаҿуп. Афымца мҩангагатә шьаҟақәа ахьырыԥсахуа аҭыԥқәа аҟәаԥаҿаԥароуп, уи акыр иаруадаҩуеит аусурақәа рымҩаԥгара. Атехника аганахьала ацхыраарагь ҳарҭеит, ҳақалақь Тҟәарчал администрациа аҟынтәиоума, атракторқәа рганахьалоума, ацхыраара ҳаман, иара Аҟәа Черноморэнерго аҟынтәи, нас абур машьыноума, тракторума, тралума, абри зегь зланыҟәаҳгоз ацхыраара ҳазҭаз зегьы убриоуп, ҳаицхыраан иахьа нас акахьы анеира ҳаҿуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп ашьаҟақәеи афымца мҩангагақәеи рыԥсахра анаҩс ишықәдыргыло афымца еихшарҭақәа. Дара рҟынтә иаҿыргоит илаҟәуа амчхара змоу ацәаҳәақәа аҩнаҭақәа рышҟа алашара назго. Анхацәа ракәзар ирҳәон ари аҩыза аус анагӡара иазыԥшуижьҭеи акыр шыҵуаз. Даара аҷкәынцәа аус ӷәӷәа руеит, уаха ҵхабжьонӡа имтәа-имгыла аус руеит. Ибзиаӡаны аус руеит, зехьынџьара ҳабла нахьхьи аахыс алашара ибзианы амҩаԥгара иаҿуп. Аҳҟны есқьаангьы имаҷуп алашара, аԥечка ауркыр ирласны аус ауам, аҽакы ауркыр ирласны аус ауам. Иахьа абарҭ ҳрықәгәыӷуеит, иманшәалахааит русқәа ирҿу, амашәыр рықәымлааит, абри адунеи хыхь ихалан абас аџьабаа збо ҳаҷкәынцәа иааҟарҵо дара рзын иманшәалахааит, ҳаргьы ҳзынгьы иԥшӡаны ихааны рыӡбахә ҳҳәо иҟалааит. Арҭ иҟарҵо даара ибзианы иҟарҵеит, нахьхьи аахыс капитальный алашара ҳамаӡамызт, вообще астолбақәа азын иҵыҩрны икаҳауан, есымша ҳгәаҟуан. Уажә зегь рыла ибзианы иҟарҵеит, абзиара шәзыҟалааит, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сара. Абри алашара аганахь капитальный иҳамоуп, уажәшьҭа алашара азы ак ҳҳәо ҳаҟаӡам. Ашьаҟа ҿыцқәа ахьадырсуа, афымца мҩангага цәаҳәақәа ахьхыршьуа аҭыԥқәа зегьы рҿы раԥхьа идрыцқьеит аҵлақәа ԥҟаны. Тҟәарчал араион ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәара аиӷьтәразы изҿу аусурақәа ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵара 4 инаркны Аҟәа ақалақь Пушкин ихьӡ зху аҩбатәи абжьара ашкол аҵаҩцәа рҵараиурҭа ахыбрахь ихынҳәит. Лаҵарамза 2 рзы ахыбра абылра аамышьҭахь аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцац ицоит. Урҭ рыхәҭак хыркәшоуп, иаанхаз макьана аҵыхәтәанынӡа инагӡам. Иазгәаҭатәуп аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аԥара шырзоужьу аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҟынтә. Зышкол ахь ихынҳәыз ахәыҷқәа рҵаратә процесс амҩаԥысшьа, насгьы ахыбра аҵыхәтәанынӡа ашьақәыргыларазы иҟаҵатәу Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа зегь рышкол гәакьахь игьежьит. Араҟа аҵара апроцесс еиԥҟьарада иацырҵоит. Корпуск аҿи даҽа корпускгьы аҵанакуа ахԥатәи аихагылеи рыҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Уи иалнаршеит аҵаҩцәа рахь риагара. Уажәазы ашкол хәыҷқәа х-сменакны аҵара рҵоит. Наша школа всегда работала в две смены, потому что у нас 1260 детей на сегодняшний день, 41 класс. И, ну, поговорили, конечно, классные руководители с родителями, пошли нам навстречу. Сейчас два класса, 3 Б и 4 Г, они занимаются в третью смену, начинаются занятия 14:20. Конечно, немного неудобно для родителей, дети поздновато заканчивают, но это вынужденная мера, потому что четыре помещения классных у нас находятся в центральном корпусе, это восемь классов фактически негде посадить, и кабинеты абхазского, английского языков, там всё в этом корпусе, так что, конечно, мы испытываем стеснение, но мы всё потерпим, лишь бы восстановить школу. Ашкол аҿы шықәсыбжак аԥхьа иҟалаз амцакра иахҟьаны, араҟа аҵаҩцәа аҵара апроцесс иахыслартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Убри аҟнытә, дара ақалақь ашколқәа ҩба рахь еихшан. Аҵаҩцәа иазгәарҭоит изышьцылахьаз, згәыбылра шьҭырххьаз ашкол ахь ахынҳәра ишазыԥшыз. Я учусь здесь с первого класса. Мы, правда, очень скучали по школе. Наконец-то мы вернулись. Очень хороший ремонт, мы очень рады. Я надеюсь, что после Нового года мы уже сможем заселиться и в то крыло тоже. Мы каждый день говорили о том, как было хорошо в нашей школе. Мы просто иногда не ценили, как здесь хорошо было в хороших условиях. А когда перешли в очно-заочную, мы поняли то, что надо лучше относиться к нашей школе, потому что здесь намного лучше, чем там. Иазгәаҭатәуп ари ашкол аҿы иҟалаз абылра иахҟьаны ахыб, акласстә уадақәа, урҭ ирыҩнагылаз амыругақәа аԥхасҭа ӷәӷәа шроуз. Ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа уажәыгьы ицоит. Аусурақәа мҩаԥгатәуп акорпус хадеи аспортзали рыҟны. У нас остался не готовый пока ещё один корпус, так называемый главный корпус, это старый корпус, в котором мы ведём работы. Рассчитываем мы закончить все работы до конца нынешнего года. Мы стараемся сделать так, чтобы в новом году дети уже пришли в отремонтированную школу. На данном этапе у нас сейчас в основном корпусе идут работы по отделке. То есть мы шпаклюем, вышкуриваем. На втором этаже мы уже начали навешивать новые двери. Уже у нас идёт паркет, идёт плитка. Ну, все работы идут, инженерией сегодня люди занимаются, мы хотим опрессовать, посмотреть старые трубы, в каком состоянии. То есть работы идут по всем фронтам. Но опять же связано всё с тем, что старый корпус, исторический корпус, ну, немножко есть свои сложности. Ашкол аҿы аҵара апроцесс еиҿкаашьа ахылаԥшра арҭоит аҵара аминистрра аусзуҩцәа. Убас аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Дмитри Гәарамиа аклассқәа дрыҩнысны игәеиҭеит аурокқәа шымҩаԥысуа. Уажәазыҳәан ҩ-корпуск еиқәшәоуп, аҵара еиԥҟьарада ицоит. Хәыҷык ауадаҩрақәа рызцәырҵуазаргьы, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рҽеиҿыркааит. Аҵара шықәс ишақәнаго ицоит. Нас хәыҷык азҵаарақәа иаанхазгьы, ари ашықәс иалагӡаны ҳаӡбартә ҳаауп. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ ргылан 1970 шықәса рзы. Ари ахыбра ҳҭнықалақь архитектуратә баҟақәа ируакуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва имҩаԥысит ансамбль «Каданс» ақәгылара. Уи иабзоураны аконцерт аҿы еизгахо аԥарақәа азкхоит ԥшьышықәса зхыҵуа Елина Калинџьан лыхәышәтәра. Ажәабжь иацылҵоит Москватәи ҳкорреспондент Нона Кәакәасқьырԥҳа. Ансамбль «Каданс» алахәылацәеи уи анапхгаҩы Алик Алавердиани акциа аҽалархәразы ааԥхьара анрауа иаразнак ирыдыркылеит. Изызҳауа ахәыҷқәа аҵареи амузыкатә гьама рылааӡареи адагьы ауаҩы ицхыраара, агәыцқьара рылазароуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Аха ансамбль Москваҟа аара залыршахомызт аҭаацәа ари аус иадымгылазҭгьы, дара роуп агастрольқәа рзы ахарџь зегьы зхахьы изгаз. Ари аус даара ибзиоуп, знапы алакугьы даара ақәшьара бзианы иарҭозар ҟалап, абас Аԥснынтәи иааны, нас ахәыҷқәа аҭаҳцәа рыла ҳахааз ҳамацара даара пату ақәырҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, изыҟаҳҵогьы рзын ибзиарахар азын. Ансамбль «Каданс» ашәаҳәаҩцәа Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы рҟазара аадырԥшхьеит. Уи азы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аконкурсқәа рҿы аԥхьахәқәа ранашьоуп. Уажәгьы Москва имҩаԥысуаз аицлабрахь ааԥхьара рыман, аха дара агәыҳалалратә концерт амҩаԥгаразы уи мап ацәыркит. Ахәаԥшцәа рзы инагӡан еицырдыруа акомпозициақәа. Аҳәаанырцәтәиқәа рыдагьы ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит аԥсуа естрадаҿы иҭоурыххахьоу ашәақәа «Фама, Фама, ааԥын ааит». Арҭ ашәақәа Москва иахьиаҳаз даара игәы иахәеит еицырдыруа ацәаҳәақәа равтор Кьыршьал Чачхалиа-иԥа Денис Чачхалиа. Ари аус ауаҩы дуаҩызтәуа, ауаҩы, избан акәзар, уара ухьаа, нас дасу ҳара ҳхьаа, ҳара иаҳхьаауп, аха аӡәы ихьаа уара ухаҭа хьаас ианыҟауҵо, убри ауп уаҩраҵәҟьа, уи аԥсуарагьы иаҵанакуеит, убри аҟнытә арҭ Ашанаа иҟарҵо аус, насгьы агәабзиара аганахьала дара еиҵахо ахәыҷқәа рзыҳәан иахьрыцхраауа, ари еиҳау ус ыҟаӡам. Аконцерт аформат иалнаршеит акомпозициақәа рзыӡырҩра еиԥш изҭахыз рзы акәашарагьы. Ақәгыларазы ааԥхьара рыҭан иара убас Лаура Асангәлиаԥҳа, Милена Барцыц, Азик Насыбов. Аконцерт иахәаԥшыз аиҳабыратә абиԥарагьы уи даара иргәаԥхеит, иазгәарҭеит ансамбль алахәылацәа уажәнатә аҩаӡара бзиа шрымоу. Уаҳа назҭахым ахәылԥаз мҩаԥысит иахьа изызкыз. Ари акциа акы аҟынтәи даҽакахьы ҳаиасуа, гәык аҟынтәи даҽа гәыкахь ҳаиасуа ҳәа зыхьӡаны имҩаԥысуа, абас еиԥш аиԥыларақәа алҵшәа ду рымоуп, избанзар еизааигәанатәуеит уи акы, ауаҩы игәы аанартуеит. Иаанартуеит зысҳәо, ҳагәқәа ркӡам, аха иҵегьы иаанартуеит, иҵегьы аибабара, аизааигәахара, агәыҳалалра азыҳәаны даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ансамбль «Каданс» уажәтәи алахәылацәа рзы ари раԥхьатәи Аԥсны анҭыҵтәи концертуп. Убри аҟнытә насгьы инарыгӡоз агәыҳалалратә миссиазы ргәы хыҭ-хыҭуан. Аха уи рықәгылара ианымԥшит, рнапхгаҩы Алик Алавердиан рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵа нарыгӡеит. Ара агәыҳалалратә концерт мҩаԥаҳгеит. Иҳауз аԥарақәа, абилеҭқәа рыхә ираҳҭоит ахәыҷқәа, ичмазаҩ ахәыҷқәа агәыҳалалратә фонд «Ашана» иаҵанакуа. Сара сгәанала, ахәыҷқәа ачымазара змоу, егьырҭ ауадаҩрақәа змоу ацхыраара рҭахуп. Елина Калинџьан лыхәышәтәразы еизгатәуп 260 000 мааҭ. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә Аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥснытәи ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа жьҭаара 37 инаркны 30-нӡа Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконкурсқәа рфестиваль аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылеит. Ҳамузыкатә гәыԥ «Анасыԥ» аихьӡарақәа ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Абжьы хаа зхоу Сариа Бигәааԥҳа шықәсқәак раԥхьа лхахьы илзаагомызт атәыла анҭыҵ асценақәа руак аҿы дықәгылоит ҳәа. Лхатәы бызшәала ашәа ахьыналыгӡоз иаҳагьы лгәы ацԥыҳәаны ауаа дырԥылон. Сара саԥхьа иахьӡын, сара саԥхьақәа цәырызгоит, убасгьы агруппа салахәын. Асцена ду ахь ацәырҵра уадаҩын, аха зегь акоуп, сара сашәа насыгӡеит. Актәи аҭыԥ ааныскылеит. Астудиа «Ахәыҷра» иадҳәалоу агәыԥ «Анасыԥ» Аҟәа араион ахадара иаҵанакуеит. «Анасыԥ» ашәаҳәаҩцәа хәыҷқәа рхы рыладырхәит ааигәа Москва имҩаԥысуаз афестивальқәа ҩба. Афестивальқәа еидыркылеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә ахореографиатә коллективқәеи ашәаҳәаратә гәыԥқәеи. Ахәыҷтәы вокалтә студиа «Анасыԥ» аҟынтә афестиваль иалахәын ԥшьҩык, дара хаҭала рҟазара шәаҳәарыла иаадырԥшуан. Ахәыҷтәы студиаҿы аус луеит акомпозитор Аида Маланӡеиԥҳа. Лара еиҳарак ахәыҷқәа рзоуп ашәақәа заԥылҵо. Есымша сцацыԥхьаӡа хҩык згон, уажәы ԥшьҩык сыманы сцеит. Еиҳараӡак абжьы цқьала ашәа зҳәо авокалистцәа, ашәаҳәацәа иаадырԥшит рхатәы номерқәа, рхатәы ашәақәа ҳхатәы бызшәала иаҳҳәон. Уа ҵакыс иамоу еиҳараӡак иаауа дара рхатәы бызшәа, нас даҽакак аурыс бызшәа. Саид Шамба дыруаӡәкуп Москва имҩаԥысуаз афестиваль иалахәыз. Иара инаигӡаз ашәа «Суалԥшьа насыгӡоит» азы актәи аҭыԥ даԥсахеит. 6 шықәса анысхыҵуаз аахижьҭеи ашәаҳәара салоуп, 5 шықәса ҵуеит ашәаҳәара салоуижьҭеи. Ҳаԥхьаҟа сшәаҳәаҩхарц сҭахуп. Амузыкатә студиа «Ахәыҷра» ааӡамҭацәа жәларбжьаратәи афестивальқәа рыҽрылархәразы ацхыраара ду рырҭоит Аҟәа араион ахадара акультура аҟәша. Ҳахьӡ ҭыргоит ҳхәыҷқәа Аԥсны акультура иҳаракны ишыҟоу, аҳәынҭқаррақәа адунеи аҿы иҟоу зегь рышьҭахь ҳашгылам, зегь рыгәҭа ҳашгылоу атәы, убри иаадырԥшуеит ҳхәыҷқәа ахьцалакгьы. Ахәыҷтәы музыкатә студиа ааӡамҭацәа мчыбжьык ахь хынтә аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ргәы иҭоуп раԥхьаҟа иҵегь Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аҟазаратә конкурсқәа аҽрылархәра. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Наала Чхьынгьыриаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥҵара мза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 6 11, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.